Emva kokuqala kakubi kuleseason noko uyancomeka ngoku umdlalo we-Kaizer Chiefs kwimidlalo yayo yakutshanje eliqela lizibonakalisile kuba lizimisele ukuthatha ileague. Amakhosi ajonge ukuphumelela yonke imidlalo yawo phambi kokuba kuqala indebe yehlabathi. Ngaphandle komdlalo wawo neChippa bajongwe naliqela iTS Galaxy neOrlando Pirates. We're playing to win every game, and it's very, very key for us to have, consistency. We obviously started very slow, and we gradually, picking up and getting better. Kaizer Chiefs ivulele amanqaku ali-11 kwimidlalo li-10 ye-league nemibini ye-MTN 8. We've been conceding goals that you could see that the opposition team didn't work for. We just give the goals away, and yes, football, it's a game of mistakes, but it's something that we work on. I also want to learn and become a better player. So I think every situation it's about learning and improving to get better positive results. Amakhosi ahleli kwindawo yesine ngamanqaku ali-12 kwilog ishiywa iMamelodi Sundowns esencochoyini ngamanqaku 2.